La tormenta sé que vos vas a estar acá, a mi lado, esperando es que hay de siempre más acá. En mi mundo de ilusiones hay un sol. Date, Hip hop, loco. aguanta el hip hop. Oculto, vieja. Rap de pueblo. Aguanta el hip Y la ignorancia y queda demostrado que el tiempo sí pasa. Quería lejos a todos y ahora quiero que todos vuelvan a casa. Esto no me alcanza, de nada sirvió la venganza. Por su culpa la bondad hoy me rechaza. Hay algo que en la vida nunca, pero nunca cambia: el perder todas las cosas para por fin valorarlas. Guaype, ¿qué música haces? Hago rap, hip hop, también me gusta hacer freestyle todo y estamos para representar la cultura, para hacer crecer un poco más, que llegue a mucha gente lo que tratamos de transmitir, ¿no? En lo que es letra y todo. Con ese Hola objetivo. gente, soy Master MC, estamos con mis compañeros, mis amigos y queremos compartir el arte de Campoviera, de nuestro pueblo. Va a estar muy bueno, espero que puedan ir, que va a haber rock y rap, va a estar lleno de arte, así que espero que puedan ir.